Ase al fasè ce che al è ben e just al voi dal Signôr so Diu. Al butà di bande i altârs forescj e i lûcs alts, al parà a tocs i colonei e al fasè sparî i pâi sacrâi. I ordenà a Gjude di cirî il Signôr, Diu dai lôr vons, e di meti in vore la leç e i comants. Di dutis lis citâts di Gjude al fasè sparî i lûcs alts e i altârs pal incens. Il ream sot di lui al vivè in pâs. Al tornà a fâ sù fuartecis in Gjude, stant che la tiere e jere in pâs e in chei agns no veve fastidis di vuere. Il Signôr i veve dade pâs. I disè a Gjude: Tornìn a fâ sù chês citâts cerclantlis di muris e di toressis cun puartis e clostris. Biel che o sin ancjemò nô parons de tiere, parcè che o vin cirût il Signôr nestri Diu. Nô lu vin cirût e lui nus à dât pâs ai confins. A faserin sù e a lerin indenant benon. Ase al veve un esercit di 300.000 oms di Gjude, cun grancj scûts e cun lancis, e di 280.000 oms di Beniamin, cun scûts piçui e cun arcs. A jerin ducj oms di valôr. Cuintri di lôr al marçà Zerac di Cus, cuntun esercit di un milion di oms e cun 300 cjars. Al rivà fintramai a Marese. Ase i lè incuintri. Si postarin in bataie te concje di Sefate dongje Marese. Ase i domandà al Signôr so Diu: Signôr, fûr di te nissun nol pò dâ une man te lote e jenfrî il potent e chel che al è cence fuarce. Danus jutori, Signôr nestri Diu, parcè che o vin fede in te e tal to non o marcìn cuintri di chest stragjo di int. Signôr, tu sês nestri Diu, che nol vedi di vinci un om cuintri di te. Il Signôr al pestà chei di Cus denant di Ase e denant di Gjude. La int di Cus e scjampà. Ase e ducj chei che a jerin cun lôr ur corerin daûr fintremai a Gherar. Dai fîs di Cus a 'nt colarin tancj che nol restà in vite un di numar, parcè che a forin fruçâts denant dal Signôr e des sôs schiris, che ur puartarin vie un grant rafât. A cjaparin ancje dutis lis citâts tor ator di Gherar, parcè che la pôre dal Signôr si jere sparniçade dulintor. A spuearin dutis lis citâts, là che 'nd jere un disordin di robe. A plombarin ancje su lis tendis dai pastôrs, strafuint un stragjo di pioris e di camei. Daspò a tornarin a Gjerusalem. Il Spirt di Diu si poià sore di Azaria, fi di Obed, che i lè incuintri a Ase e i disè: Ase e ducj vuatris di Gjude e di Beniamin, scoltaimi. Il Signôr al sarà cun vualtris, se vualtris o sarês cun lui. Se lu cirarês, lui si lassarà cjatâ di vualtris, ma se lu bandonarês, lui us bandonarà. Par tant timp in Israel nol jere un vêr Diu, ni un predi che al insegnàs, ni une leç. Ma te streme al è tornât dal Signôr, Diu di Israel. Lu àn cirût e lui si à lassât cjatâ di lôr. In chê volte no 'nd jere pâs par nissun, parcè che a 'nd jere grancj ribaltons in dute la int di dutis lis tieris. Un popul si scuarnave cuintri di un altri, une citât cuintri di chê altre, parcè che Diu ju lambicave cun tribulazions di ogni sorte. Vuatris però stait salts e lis vuestris mans no àn di clopâ, parcè che sarà une pae par vuestre vore. Cuant che Ase al sintì chestis peraulis e la profezie, al cjapà spirt. Al fasè sparî i dius di dute la tiere di Gjude e di Beniamin e des citâts che al veve cjapadis su lis monts di Efraim. I tornà a fâ al Signôr un altâr, ch'al jere in face dal antîl dal Signôr. Al clamà dongje dute la int di Gjude e di Beniamin, e chei che rivâts di Efraim, di Manasse e di Simeon a vevin framieç di lôr tant che forescj. Di fat di Israel a 'nd jere vignûts di lui a pleton, parcè che si jerin sancirâts che il Signôr al ere cun lui. Si derin dongje in Gjerusalem tal tierç mês dal an 15esim dal ream di Asem. In chê dì i sacrificarin al Signôr part dal rafât ch'a vevin puartât dongje, 700 bûs e 7000 pioris. Si obliarin cun tant di pat a cirî il Signôr, Diu dai lôr vons, cun dut il cûr e cun dute l'anime. Ducj chei, grancj o piçui, om o feminis, che no vessin cirût il Signôr, Diu di Israel, a vevin pronte la muart. I zurarin al Signôr ad alte vôs e cun berlis, fra sunôrs di trombis e di cuars. Dut Gjude al fo in gjonde par vie dal zurament, parcè che a vevin zurât cun dut il cûr e a vevin cirût il Signôr cun dute la lôr passion. E lui si ere lassât cjatâ di lôr e ur veve dade pâs ai confins. Il re i gjavà la sô dignitât di regjine a Maache, mari di Ase, parcè che e veve fat sù une robate in onôr di Asere. Ase al sdrumà cheste porcarie, le parà a tocs e le brusà tal riu dal Cedron. Ma però no sparirin di Israel i lussalcs, seben che il cûr di Ase al restà just par dute la vite. Al fasè puartâ tal templi lis robis di avot ch'al veve metudis di bande so pari e chês che lis veve metudis di bande ancje lui, dute robe di arint, di ram e creps. Fintremai al an 35esim dal ream di Ase no si saveve ce che e jere la vuere.